Pathian in caan ṭha in tuahsak mi hi sunglawi tak ih kan hman theinak ding hrangah tuihsun ah Pathian Ca Thianghlim ka sim dingmi sungah Baibal Ca Thianghlim kan siar ding ih, cucu Saam 119, 105 ihsi in 112 tiang Pathian Ca Thianghlim kan siar ding. Saam number 119, 105 ihsi in 112. Na kamsuak thu cu ka ke hrangah cun meito a si. Ka lamzin hrangah cun tleu a si. Na zin le daan dik pawl ka thlun ding tikah thlun dingin sia ka sam. Zonzaihnak nasa zetin ka tuar. Maw Bawipa, na kamsuak thu zulin i ṭhangphawk sal aw. Maw Bawipa, ka kaa ka thinlung suak ih thilpek ka lo pekmi hi i cohlan sak awla na zin le daan pawl in i zirh aw. Ka nunnak cu catbang loin thlaphang um zetin a um, asinain na daan cu ka hngilh dah lo. Misualral pawl in ka hrangah cun thang an kam, asinain na nunphung daan pawl ihsi in ka pial lo. Na thutheihtermi pawl cu ka kumkhua ro a si, ziangahtile cuih pawl cu ka thinlung aipuannak an si. Kumkhua in a net tiang rori in na sakhua daan pawl tuah suak dingin ka thinlung in ka tum a si. Na kamsuak thu cu ka ke hrangah meito a si. Your word is a lamp for my feet and a light on my path. Ziang ruangah nikhat ah minung pali innsungsang ah fate pali a thih lai ah an pa bik in, "It is well with my soul," a rak ti thei ti hi rhetorical question sisehla, minung tampi cun u a thi, nau a thi, nu an thi, pa an thi, fate an thi kan hmuhmi hnihkhat cu an tuar lo. Ka hmuhmi hrekkhat cu an hnalung, an heartbeat tiang a ṭha lo ih, an kut a com thluh ih, an ke tiang a com thluh ih, sizung tiang thleng an um. Thinlung sungah hin ziangah sunglam hnangamnak zumtu hin kan nei ti si, hivek kan ton caan ah a um lo maw si? Thusuhnak hi um, a phi cu kannih in kan thei lo. Sinain Horatio Spafford timi hitawk Chicago ah hin a rak um ih, Chicago Fire timi 1872 ih peng thum le hrek lai a kang ah khan a investment inn tampi a kang. D. L. Moody le music phuai pawl kha England ah an feh. Moody a rak support ringringtu si tikah feh ve duh ih feh an tum. Tinbaw in sinain a business ruangah khan a tan a ṭul ih a fate nunau pali le a nupi a fehter. Cu laifang ah cun Atlantic Ocean ah an tinbaw a siat ih a hmo ih minung 226 an thi. A fate pali, Thanetta, Maggie, Annie, Bessie, nunau li tein tidai ah cun an pil that. A nupi in thilhri a rak thawt ih telegram a rak kuatmi cu "Safe alone. Keimah lawng hi ka luat," ti cinan te a rak thoih tikah zamrang tein a nupi hnem dingin England a pan ih a feh. Ih tinbaw in hi hrawngah hin a si ti a fate pali an pilnak hmun an sim tikah a thinlung ra suakmi cu hi It is well with my soul. Tilian vekin le harsatnak phunphun, Satan ih hnahnawhnak phunphun tong khal sehla, ka thlarau hrangah a ṭha. It is well with my soul. Hla a ngan ih cutin a thluk an tuahsak ih tuihsun ni tiang himah kan rak sak. Ziang ruangah a fate pali thihsia in an thi ih, ka nunnak hrangah, ka soul hrangah, ka thlarau hrangah a ṭha a ti thei ti si len, Jesuh neitu an si Pathian hnenah an thleng ding ih, kannih khal kan thleng leh ding ih, kan tong aw leh ding. Thawhsalnak ṭha beiseitu a si ruangah himi hla hi a rak ngan theinak a si. Tuihsun ah hin hi Saam 105, 119, 105 hi Baibal thiam pawl in David ih nganmi a si, an ti. Saam 119 hi Hebrew alphabet ah 22 um ih, alphabet pakhat ah cang riat a um ih, cucu cuih cang riat pakhat khi tahṭhimnak ah kannih in A kan hmanmi kha A si len cang riat um ding ih, B si len cang riat um ding ih, hinah hi cun nun an ti, N can ih kan hmanmi, N kan timi kha nun a si, cumi ah cang riat a um ih, one strophe an ti, silole stanza, cumi kha cang ti kan hmanmi kha an rak hmanmi a si. Himi ah hin, na thu cu ka ke hrangah cun mei-inn a si, ka lamzin hrangah tleunak a si, timi hi voi ruk Pathian thu khi felfai tein a sim. Ih cuih Pathian thu voi ruk a simmi ahcun, na thu timi hi kannih cun thu kan sim tikah hmual a nei, power cu a nei nain minung nunnak hi a thleng thei lo. Ṭhimnak ah kan fate a huat suak zetmi um sehla, kan duh lo bikmi, a ṭha lo bikmi tah kan vun tahṭhim sehla, kan fate hi rukruk hmang zetmi sisehla, nu le pa ih paisa thupte fir hmangmi, mi thil fir a hmangmi sisehla, kan vun kawk tikah a thin cu na ṭha ko in kan thleng thei lo. Sinain Baibal ca in na thu a timi Pathian ṭongkam suak hi cun kan nunnak ih a ra thlen tikah hin kan nunnak hi in thleng thei. Cucu lamzin sual kan zawhmi kha lamzin dik ah in fehter thei si. Thihnak lamzin kan zawhmi kha nunnak lamzin ah in fehter thei si. Curuangah hitawk ah hin na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si, a timi kha the teaching of God. Baibal cathiam pawl hin, Jews pawl tla hi cun Saam hi bu nga a um ih, 150, hla fing 150 hi an ṭhen tikah bu nga a si. Tahṭhimnak ah Saam number 1 ihsin 41 tiang khi bu khat a si. 42 ihsin 73 tiang kha bu hnih a si. 74 ihsin 106 tiang kha bu thum a si. 107 ihsin 11 tiang maw? Bu li a si. Culen, sorry, 107 in 41 tiang maw bu linak a si. Khatikhan bu nganak tiin Saam hi bu nga a um. Moses daan bu hi bu nga a um ve ih, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy tiin bu nga a um ih, Moses in daan bu in pe ih, David in Saam in pe si, tiah khai Moses ih daan bu timi Torah an rak timi kha Saam khan reflection tuah in hla in thangṭhatnak in a rak tuahmi si ti hi an zum. Ziangruangah tilen bu nga ih Saam an ṭhennak san cu an ṭhen zawng te ah khin Saam 41 a cem zawng ah khin doxology an ti, Pathian thangṭhatnak in a cem ih, khami Pathian thangṭhatnak ih cem ringringmi kha a bu an ṭhennak a si. Cutikah hitawk hmun ih na thu a timi hi Baibal dang tampi thukham thar ih ta maw, profet pawl ih nganmi maw a tel ko nain, asinain hitawk ih Saam cangantu in a rak timi hi Torah kha si, Pentateuch kha si, Moses Daan bu bung 5 hi a si. Cumi hin kan nunnak in thleng, kan nunnak hi nunnak in pe, lamzin sual kan zawhmi kha lamzin dik ah in hruai, khawthim a ummi kha tleunak in pe, tinak ah khan hinah hin na thu ti kha a rak hmanmi a si. Culen a pahnihnak ahcun na thuṭhennak cu ka duh tuk. Taitai saisai Thursday sun ah khan social media malte ka vun zoh ih Daw Aung San Suu Kyi fapa hlanlai ih a nu Rangoon ih a va vehmi ka hmu. Parliament ah va lut ih Daw Aung San Suu Kyi ton ka duh a ti. Zoho na si an ti, a fapa ka si. A birthday ah ka ra a ti, pangpar a keng ih a nu cu an ko ih a ra suak ih video tawite an zaihmi si. A nu kha um ngaihnak a thei lo. A fapa ih kut cu vun kai. Thu i ruatter zet. Daw Aung San Suu Kyi Kawlram a tlun hnuah ka um nawn lo ih cutlukpi in a thuhla khi ka zin hni lo. Sian Kawlram mi ka si ruangah ka thei ve ih Daw Aung San Suu Kyi par ih Kawl thuneitu pawl in cozah an din ih an tuahmi cu thuṭhennak ṭha lo a si. Thuṭhennak ṭha lo taktak, a sia bik pittawp khawk thuṭhennak a si. Leilung tlunah hin thuṭhennak nan zoh ding ih America tla hi administration pakhat a rak ra ih an tuah dan, a thar an rak kah ih an tuah dan, reverse an tuah awk dan pawl. Kan lungkim lomi hi cu kim lo lawlaw. Phundang in ruatsak hlah uh. Cancel culture ka hua tuk. Lumbang pawl in ka nukhat ta nan timi hi mawi ka ti tuk ih ka nukhat ta. Kannih lam khi cun ka nuseu kan ti men ih nannih cu ka nukhat ta. Cancel culture cun ka nukhat ta ti ve khal kha um thei lo ding. Nunau um lo, mipa um lo. Ka ni ka rang ti ve khal um thei lo. Nunau khal mipa ih can theih, mipa khal nunau can theih. Cozah an bawm kha vek pawl kha thuṭhennak ṭha lo. Pathian in nunau ah le mipa in tuah. Nunau kan ti ruah an nau cuang lo. Nanmah te ka pasal in ti nan sal kan si lo pi. Ṭong si. Nunau timi cu ṭong si. Mizo khal in hmeichhia an ti. A ṭha lo fualfo tuk hmeichhia ti cu. Sinain Jeff Laldailovi dictionary ah thleng an tum ih an thleng thei lo. Himi cu kan thuanthu khuahlan a si, kan tuahmi a si, a ngah lo an ti, hmeichhia an ti. Nunau kan ti ruangah an nau lo. Ṭong si. Pasal in ti ruangah kan lo cawm lo. Tuta cu nupi sawn in cawm. Minung tampi cu. Kha cu ṭong si. Nunau mipa ih in tuahtu Pathian a si. Kannih in kan cancel thei lo. Cancel an tum khal a si len. Cucu bad judgment a si. Cun Pathian ih thuṭhennak cu ziangtik lai khalah a dik ringring, a hmaan ringring. Pathian min thangṭhat ko seh. Cumi cu si, na thu cu ka ke hrangah mei-inn a timi. Pakhatnak ah na thu, davari, davar, na thu a timi cu kan nun tiang in thlengtu, Pathian thu loin mi nun a thleng lo. Leitlun philosophy ṭha taktak, biakinn ih kan sim awkmi in zo nun hman a thleng lo. Misual taktak, mi an siat khal poi ti lo ih nungmi, duh aw taktak, mah hnak ih mai hrang dingah cun mi an siat thluh khal poi lomi thinlung a neimi in thleng thluhtu hi Pathian ṭongkam lawng si. Leilung tlun daan ih philosophy vek men a si lo. Cun na thuṭhennak hi ka duh tuk. A pathumnak ah cun na daan thu Torah a vun ti ve tein kha Moses daan bu hmuahhmuah pal nga sung ih ta kha pakhat tein ka vun zoh ding ih mi in inn thar a neih asile ralkap ah na kuat lo ding. Cu inn thar vun neih kha cun inn thar kha a lawm duh. Nupi nei pek hrimhrim ralram ah na fehter lo ding. Ti vek pawl kha Moses daan bu sungah ummi si. Cucu zianghman meaning dang hranpa um lo. Nupi nei pek rengreng ralram ih fehter cu ti ngaihnak um lo. Inn ah na umter ding. Khavek pawl kha Pathian ih Torah a si. Culen ziangti vekin rai kan thawi ding, ziangti vekin Pathian kan bia ding ti vek pawl. Nitin nuntu khuasaknak ding hrangih ramsa na ihpi lo ding, ramsa kha nupi ah na hmang lo ding, pasal ah na hmang lo ding ti vek. Sa cuvek na ei lo ding ti vek pawl kha, khami pawl kha Torah a si. Cumi pawl kha a Pathian daan sung ummi a si ruangah ṭha tein kan theihfeng asile cucu tleunak in petu a si. Cun precept timi cu Pathian ih thupekmi, keimah lo cu Pathian dang nei hlah. Pathian duhdawtnak kan co hnu, kan pianthar hnu ah kan tlusia ih leilung tlun daan kan feh asile, Pathian dang kan hawl asile, cuvek pawl kha Pathian dang nei hlah a timi a thupekmi tampi um. Cuih Pathian thupekmi pawl kha na precept a si a ti. Panganak cun na testimony, Pathian ih a sinak a phuansuahmi tabernacle a sakter ih cumi parah mero a ra zam ih rai an thawi tikah cun Pathian aw an thei ih an hngak ringring ih cuvek pawl kha Pathian testimony a si. Tipi Sen an kan laifang ah khan tidai a cat, cuvek pawl kha na testimony a si a ti. Cumi pawl kha nangmah lo rinsan ih nangmah lo theifiang ih lamzin ka pial lonak ding hrangah ka ke hrangah mei-inn si, ka lamzin hrangah cun tleunak a si, a ti. A netabik ah cun ziang a hmang ti silen statute a ti. Cumi pawl cu na thil tuahmi a si lo len, hitin siseh na timi pawl, Passover, Lanta puai. Izipt ram ihsin an suak zik tikah khan an suak thei lo, Faro in a kham cingcing ruangah fa upa hmuahhmuah, first born hmuahhmuah kha a that thluh ih Israel inn ah cun tuu an that ding ih, khai tuu thi kha inn sungah si lo, inn leng sangka a tlunlam le a kap le kap ah hmun thum ah nan hnih ding. Ka rak ra ding ih, Izipt ram hmuahhmuah kha ka pal thluh ding, in tiin ka lut ding. Amah lawngte tuu thisen ka hmuhmi cu ka lut lo ding ih, ka lanta ding, lanta puai kan timi. An fa upa bik kha ka that lo ding, asinain thisen um lonak cu ka that ding, a ti. Cucun rundamnak, Jesuh ih thisen in Pathian lung a damter ih, aw, a thisen in i ten maw, ka tuah le ka ṭuanmi a si lo, ka zuamnak a si lo, Jesuh ih thisen in ka sual i rak kholhfaisak zo maw timi theihfengnak ih cohlannak kan neih tikah kannih khal Pathian ih hrem kan si lo. Luatnak kan co, Pathian hnen thleng ding kan si, kan nunnak a thleng aw. Cumi hmuhsaknak kha statute a timi khavek pawl hmuahhmuah, puithiam pawl parih thu an ṭhen, puithiam pawl thu an ṭhennak pawl, Urim le Thummim ti vek mang ah in sim aw an ti, mang ih a sim lo si len Pathian in a duh maw duh lo ti sungphiatchiat an tuah zawngah khin Urim le Thummim an kau ih cumi ah cun mei a, Thummim le Urim ah khan a sen a um maw, a si lo len a pia zawng a ra lang maw, khavek pawl kha Pathian statute si. Cumi paruk kha hitawkah Saam cangantu in na thu cu ka ke hrangah mei-inn a si ih ka lamzin hrangah tleunak a si. Caan tawite sung Minit malte caan. Jews pawl in hlanlaipi sin himi hi clay lamp an ti. Hihi thlan ah mithi an phum ah khin an phum tel. Archaeologist pawl in Jews pawl thlan Jerusalem kiangkap ah hin an phorh tikah nasa tukin AD 200 hlan pohpoh ih thlan ah cun himi an hmu. Hrekkhat an hmuhmi cu radiation an tah tikah kum 2000 hrawng a rei ti si. Asinain annih cun mithi an phum tikah cun tleunak in a lo umpi, kanmah thawngin kan pehtlaih ringring a si ti duhsannak in an rak phum a si hmang. Sinain BC 600 hrawngin ziang an la ti len, hihi Pathian thu kan zum ruangah thawhsalnak a um, tiah Isaiah 26:19 ah khin kan hmuhmi cu ziang kan hmu ti len, na mithi pawl an thosal ding, taksa rori in an thosal ding ih leidip ih a ummi pawl kha an thosal ding ih lungawi zetin an au ding a si. Isaiah 26:19. Daniel 12:2nak ah mi tampi a ih thatmi pawl leidip ih ta kha an thosal ding ih kumkhua nunnak ah an lut ding. Some to disgrace and everlasting contempt. Hrekkhat cu ningzaknak in nak hmun ah an feh ding a si. Thukham hlun hmuahhmuah ah hin Israel fale pawl hin BC 600 hlan hmuahhmuah ah hin thawhsalnak thu an rak thei lo. Mi kan thih tikah hin kan thosal ding ti an rak thei lo. Sinain Daniel le Isaiah hi BC 150 hrawngah a ngan ih, Daniel cu BC 600 le ti hrawngah a run ngan tikah cumi ah thawhsalnak thu fiang tein an rak thei. Moses in, Abraham Pathian ka si, Isaac Pathian ka si, Jacob Pathian ka si timi Pathian ih a phuanmi, a rak nganmi kha thawhsalnak thu a si nain, indirect a si ruangah fiang tein an rak theithiam lo, tabaw an rak pauh lo ruangah Prophet Isaiah le Daniel ih an sim hnu lawngah khan an rak thei fiang ih, cuih hnuah cun BC 650 hrawngin himi ancient lamp timi hi an thlan ah an rak phummi cu kan thih tikah kan thosal ding, ziangahtile na thu cu ka ke hrangah mei-inn si, ka lamzin hrangah cun tleunak a si. Unau le nu, kan nunnak hi a tawi tuk ih, kannih tla cu 60 kan hung kim ding ih, kan kim man kei maw, 70 kan kim man kei maw, 80 kan kim man kei maw, kim nung na teh ziangvek kha kan si ding ti kan ruah tikah, ruah paih um lomi si. Cutikah kan nunnak ih tuihsun ih thupi zetmi cu Jesuh Khrih na nei maw? Jesuh Khrih in i zumtu cu thi khal hai sehla an nung ringring a si. Kei hi thawhsalnak nunnak ka si, John ah a ti. John bung 11 sungah, Korin kuat khat bung 15 sungah cun Paul in, "Maw thihnak na tur cu khui ah so a um, maw thlan khui ah so na nehnak cu um, thihnak cu sual a si, sual thil ti theinak cu daan a si." Kan Bawipa Jesuh Khrih ruang nehnak in petu Pathian hnenah lungawi thu um seh, a rak ti. Jesuh Khrih nun kan neih ih kan sung rori kan co lawngah thihnak nehtu, Kan nezi, kan thi ding nain kan tho sal ding. Cucu kan zum maw zum lo? German theologian pawl hin Bible an zoh tikah Moses ih nganmi danbu panga khal hi Moses in a ngan lo, minung pali phuaih in an ngan ti vek. Higher textual criticism an ti. Language a feh dan ah, cun terminology an hman dan ah a bang aw lo, Moses a nganmi si lo ding. Khati vekin a vung feh vivo tikah ziang an zum lo ti len Bible hi thawkkhummi a si ti an zum lo. Pakhat. Pahnihnak ahcun Jesuh Khrih in kan aiawh in in thihsak timi an zum lo. Ziangtin virgin birth, nunau him ihsi in mipa ci um lo in minung a sem thei lo. Pahnih. Pathumnak ahcun kan ai in awhsak thei lo. Curuang kanmah tein rundam kan co a ṭul. Kan sual cu kanmah ih sual, Adam sual cu Adam a sual an ti. Cutikah thawhsalnak an pom lo. Cutikah ziang an vun pom lo bet ti len miracle an pom lo. Pathian biak man um lo tluk ah cang. Sinain tuihsun ah hin Jesuh Khrih in in tuahsakmi fiangte na theih, na ngai fiangte na theih ahcun na nunnak ah hnangamnak a ra ding. Nuam teten gradually thleng awknak a ra ding. Dunglam ah na kir caan a um hmanah, kehlam vorhlam ah sual lam ah na pial caan hmanah, na nunnak ah khan lungawi lonak a um ding ih, ṭha tak ih feh thei dingin Pathian Thlarau a lo hruai ding. Cuih nun na neih a si len thawhsalnak a um. Hihi Bible ka siar duhmi si. Korin kuat khat bung 15 cang 32nak ah mithi thawhsalnak um lo sehla kan ei in kan in ding ih thaisun ah kan thi ding. If the dead do not rise, let us eat and drink, for tomorrow we die. Thawhsalnak a um. Kan duh lo khalen, kan duh khalen, mithi thawhsalnak a um. Sinain a poimi cu ziang um ti len, Luk bung 14 cang 13nak ah hitin a ti. Rawl einak puai na tuah tikah, rawl na do tikah, na rualpi ṭha, na unau, na sungkhat, na innhnen le milian pawl kha sawm hlah aw. Ziangahtile an lo sawm sal ding ih an lo pe leh sal ding a si. Cumi hnakin puai na tuah tikah mifarah, kebai, mitcaw, khai pawl kha sawm awla mi thluasuak na si ding. Ziangahtile annih in an lo pe thei lo, an lo samsal thei lo ding ruangah mifel pawl thawhsalnak ah samsal na si ding. Bible ca sungah thawhsalnak pahnih in a simi mifel pawl thawhsalnak, resurrection of righteousness, resurrection of unrighteousness timi um. Rundamnak a co lomi pawl cu an thosal ding nain hell ram ah an feh ding. Daniel bung 12 cang 2 khalah a sim. San hitawkah leilung tlun ih hna na ṭuan hmanah a lo sawmsal theitu ding khi rawl ei ko hlah aw. A lo sawmsal thei lotu ding ko awla culen mifel pawl thawhsalnak ah samsal na si ding. Himi vun ngai ta hnik uh. Thessalonika bung 4 cang 13nak ah midang pawl vek ruahsannak nei lo nan um lonak dingah mithi pawl thuhla nan theih lo ka duh lo. Jesuh Khrih a thi a thosal vekin kannih Khrih a itthatmi pawl an thosal ding a si. Bawipa cu au thawm thawn vantirhkoh cungnungbik aw thawn van ihsin a ra ṭum ding ih mithi pawl cu kan khelh lo ding. An tho hmaisa ding, kannih khal mero lakah Bawipa hmuak dingin kan feh ding a si. Ti tikah thawhsalnak hi kan thih veten kan nunnak kan soul Pathian hnenah thleng hmansehla taksa ih thawhsalnak rori a um. Mi hrekkhat in an ṭuatmi cu cremation tuahmi pawl te an thosal ding maw? Himi thuanthu mithi mi pawl teh an tho sal ding maw? Mi in an ruak an can thluh mi pawl khi teh an tho sal ding maw? Pathian kut sung ummi si, Bible caah mithi thawhsalnak um a ti ruangah Jerusalem thlan khal kha a ong aw thluh, kiangkap ih thlan pawl kha Jesuh a thih lai ah khan kan thlan ihsin kan tho sal ding. Nan hngakhlam maw? Kan upat vivo cun pungsan a dang deuh ti. Capo tuk ahcun in ruatsak hlah uhla. Kan tlangval lai, kan tleirawl lai, Falam ih Falam mawi zetzet. Seta tak ih zanriah ei lem lo pawl kha. Kum 20 kiangkap an rak si, tu ahcun 50, 60 an si. A zianghman a sinpi lo. Hitawk a sinpi lo, hinah a sinpi lo. Hmursen sin hnih khal le hinah a sinpi hmansehla tawk hrawng a sinpi nawn lo. Hi lam a sin in sinpi thei lo. Ziang ruangah ti len, kan taksa cu siat dingmi a si. Mawi lo takin phum in um ding ih mawi takin kan tho sal ding. Pathian min thangṭhat ko seh. Netabik ah Khrih a thimi hi pawl hi, hi puan rang sinmi pawl hi zo han si? Revelation 14:13 ah a sut ih, "Bawipa, ka thei lo, nangmah na thei si." Aw, harsatnak tampi tuar ih a ra suakmi pawl an si. An hnaṭuanmi cu an colhsan ding ih, zohman an hnaṭuanmi pawl in kumkhua ram ah a rak thlun ding a si. Pathian hna kan ṭuanmi, a har kan ti zetmi, America ih Pathian hnaṭuan a har timi cu taksa lam ih tuar a si lo. Kei feh ciamco a si lo. Mentality, mental lam si. Kohhran kuai, fate pasarih hrawng nei, inn thum hrawng si ahcun member 21 lai si. Inn thum an suah ahcun 21 suak. Ihthah theih nawn lo. Khavek tampi a um ding. Khavek lam, thinlung lam ih harsatnak kan tuarmi khal Pathian hmin ih a si ahcun an colhsan ding ih Khrih hnenah an cawl ding a si nain an hnaṭuannak in a run thlun ding a si. Cuih thawhsalnak nunnak cu na nei zo maw? Na neih si len, "It is well with my soul." Dam loin ka ummi allergy reaction nasa tukin ka lei sa, kum khat zikzik ka tuar. Himi ka thi ding si kei maw ka ti laifang ah hin ka ruahmi cu fa kan nei lo, ka nupi lawng ka tansan ding. Zarhpi zing ka thinlung sung ra langmi cu ka nunnak ah keimah in tuah theimi ka nei lo, Pathian i lak si len. Ka pa um, ka nu um, ka upa ra um, vanlam ah in rak hmuak ding ih, cumi ahcun John Wesley relmi vekin ka thinlung hin vanlam feh ding hi a mai tawk i ti ahcun tuihlan vek a si lo, caknak ka nei sawn. Cumi ruangah Spafford in, "It is well with my soul." A fate unau li Pathian hnaṭuan bawm ding England ih a thlahmi tipi thuanthum sungih an tlak tikah ka thlarau hrangah cun a ṭha ko ve. A hansawng si lo pi, a hnem aw si lo pi, thawhsalnak a um a hmuh ruangah kan zate hrangah Pathian thar in thluasuah in peksak hram seh.